kochani rodzice, w progu wspólnego życia we dwoje, chcielibyśmy w szczególny sposób zwrócić się właśnie do was. Dziękujemy za miłość, uśmiech, dobrą radę i za to, że zawsze możemy na was liczyć. Za czerwoną orężadę w woreczkach, wibowit, bebiko, zegarek na komunie, rower i pierwszy komputer. Dziękujemy mamom za troskę, mądrość i opiekuńczość, za pyszne obiadki i kanapki do szkoły. Tatom za wiedzę i za szczepienie chęci zdobywania świata. I za to, że trzymacie się razem. Tak trzymać. Dziękujemy za dobroć, miłość i tolerancję, której nas nauczyliście. A także za wytrwałość w wypłacaniu kieszonkowego. Dziękujemy za wolność wyboru i zaufanie, że zawsze wybierzemy dobrze. Za to, że wiedzieliście, kiedy nas poprzeć, a kiedy pobudzić do działania w innym kierunku. Wszystko to pomogło nam dotrzeć w to miejsce, w którym jesteśmy teraz. Dziś wielkie zmiany. Córeczka tatusia sprzedana, a stary chłop wreszcie wyprowadził się od mamusi. Ale nie martwcie się, nie straciliście swoich dzieci. Wręcz przeciwnie, zyskaliście zięcia i synową. A ja teściową. Nie teściową, tylko mamusię. Przepraszamy, że nie słuchamy się tak jak kiedyś, ale nadszedł czas samodzielności, własnej opinii i odpowiedzialności za to, co robimy. Dziś założyliśmy własną rodzinę. A kiedy zostaniemy rodzicami, nieraz podrzucimy wam wnuki na weekend. I przepraszamy za nasze humorki, które tak dzielnie znosiliście. I dziękujemy za łagodne kary, kiedy naprawdę byliśmy nieznośni. Za energię na nocne rozmowy na Skype'ie. Za uśmiech, nawet wtedy, gdy na długo wyjeżdżamy. Za inteligencję. I za to, że nie jesteśmy on. Za to wszystko jeszcze raz z całego serca dziękujemy.